A teraz westa tu so przezrzeta, my mamy badunia. Dobra, chcesz mówić? No, mogę w sumie... No ten instrument ma setkę na pewno ma. Charger. 100 lat. Tak. Guziki mam wykonane z masy perłowej. Sama skrzynia. Już o tym bo skrzynia jest też oryginalna pod niego. Pod bandonem. Bandoneo. I jeszcze można było ją sobie powiesić na pasku, bo tu ma dwa takie Zdobienie. tak, haczyki, że można było pasek założyć, chodzić. Bo tak, no z nią trzeba, żeby grać, trzeba siedzieć po prostu, nie? Na siedząco i wtedy chodzić na kolana. Rano. To bogaci ludzie kiedyś takie coś Tylko i wyłącznie. Nie? No chyba, że jakiś pirat coś znalazł. Dokładnie, albo tylko majątek kosztował ten instrument. No, pytanie to na pewno nie było. I to... Jest instrument bardzo skomplikowany, jeśli chodzi o grę. Ponieważ dwie strony gra się inaczej. W każdą stronę na jednym guziku, na jednym wciśnięciu Są guzika inne dźwięki. jest inny dźwięk w prawo lub w lewo, nie? Pół tonu? No, To nawet nie jest ale no. to jest pół tonu, ale tu różnie jest to. A, różnie, niezależnie. Ale tak. Czyli tylko wyczucie. To jest na przykład, Nie, to trzeba się nauczyć schematu. no. Tu jest na przykład pół tonu w górę, a A tu już są dźwięki. tu już są inne. A często był stosowany na Kaszubach, powiedzmy te 100 lat temu? Raczej, No powiedzieć, no. raczej. Znaczy w ogóle w No. związku z tym, że instrument jest ogólnie bardzo trudny w nauce gry. I drogi. No został wyparty po prostu przez akordeon. przez później akordeon, tak. Czy ja tam wyczytałam, że on przyszedł, w ogóle został wynaleziony, skonstruowany przez jakiegoś Niemca. I on Niemcy, Austria. Tak, i się tak przyjął w XIX chyba wieku, czy jak to było, i się przyjął właśnie w Wielkopolsce i na Kaszubach. No. Tak, tak. No. Czy jakiś znajomy ma też taki instrument? Jest ktoś... Tak, u nas pan Ludek Hosz ma, No. podobny też. Mieszka On ma bandonion chyba. bandonikę. Bandonikę. Bo ona jest on ma 3 A, to rzędową. jest To jest pięciorzędową. To jest Bandoneo. A to po jakimś krewnym jest spadek, czy został zakup? Znaczy historia jakby jest dosyć skomplikowana. Gdyby dużo by trzeba opowiadać, żeby... Za odcinek. żeby ten, nie? Co by trzeba Tak, zabawę. Nadaje się, to Trzeba było trochę zażyć i może... To następnym razem. A już mamy adwent, także no I niestety. naszą nie? szafę. Tak. Szafka Ale Piękny instrument. Szafka. Będziemy się starali w przyszłym roku z tym instrumentem i z żąpielem, bo to dwa takie faktycznie charakterystyczne i można powiedzieć, że takie od zapomnienia wyciągnięte, żeby spróbujemy pojechać do Kazimierza. Znaczy Kazimierza nie... Dolnego Nadisu. Dokładnie. Myślałem. Tam jest taki konkurs. Konkurs, tak? Ten kawał ludowych śpiewaków. To będziemy trzymać kciuki. To reprezentacja. Tak, bo akordeon jako taki nie może brać udziału, nie? Bo to jest instrument, który już No jest. bo on jest instrumentem perkusywnym. Znaczy No. takim... Nie jest, no, też nie jest, nie? Ale jest taki, można powiedzieć, zaprzeszły, nie? Znaczy, oni akordeon w ogóle wykreślali Tak, tak. z jakiegokolwiek regionu Nowożytny. Polski. Tak, Tak, tak. kapela chciałaby używać akordeonu, tak, czy tam solista, akordeonista jest dyskwalifikowany. Chcemy leso zadziec, chcemy leso zadziec. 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 Chcemy leso zadziec, chcemy leso zadziec.